الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يتلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم نبينا محمد بن عبد الله وعلى اله واصحابه ومن تبعه باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله فيا عباد الله اوصيكم نفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما معاشر المسلمين سيدنا جمع رحمكم الله Puji dan syukur marilah senantiasa kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa atas curahan rahmatnya dan rida'nya kepada kita semua. Di siang hari ini kita bisa memenuhi panggilan Allah Ta'ala melaksanakan salat Jumat berjamaah. Mudah-mudahan setiap langkah kita di dalam kebaikan menjadi asbabul maghfirah, sebab ampunan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dijadikan sebagai asbab rafi'id darajat, diangkatnya derajat kita dan menjadi saksi yang terbaik di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Salawat dan salam kita sampaikan kepada uswah hasanah kita, teladan kita yang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawat dan salam kita untuk beliau kelak pada yaumul akhir kita mendapatkan syafaatul uzma. Melalui mimbar khutbah ini khatib berwasiat untuk diri pribadi dan juga untuk kita semua. Marilah senantiasa kita meningkatkan keimanan kita, meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan perintah-perintah Allah taala, meninggalkan larangannya, menjalankan sunnah-sunnah rasulnya dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kita hidup dalam keadaan berislam dan mudah-mudahan wafat dalam keadaan husnul khatimah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di antara karunia yang besar yang Allah Taala berikan bagi orang-orang mukmin adalah ketika Allah Taala memuliakan orang-orang beriman dengan amal saleh mereka, memberikan kemuliaan karena hidayah iman dan Islam yang Allah Taala berikan. Dan inilah yang kita senantiasa mohonkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam setiap salat kita. Permohonan yang paling mulia yang kita minta kepada Allah adalah Ihdinas siratal mustaqim Ya Allah bimbinglah kami untuk senantiasa meniti jalan yang lurus yaitu siratal ladzina an'amta alaihim jalan orang-orang yang telah diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala ghairil maghdubi alaihim waladhdallin bukan jalan orang-orang yang dilaknat oleh Allah dan bukan jalan orang-orang yang tersesat sebuah permohonan yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala yang kemudian memiliki fadilah yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ketika seseorang yang salat dan ia membaca suratul fatihah, maka setiap ucapan yang dia ucapkan, Allah Ta'ala memberikan jawaban yang mulia terhadap ucapannya. Ketika seorang hamba mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, maka Allah Ta'ala menjawab, hambaku telah memujiku. Ketika seorang hamba mengucapkan Ar-Rahmanir Rahim, maka Allah Ta'ala memberikan jawaban, hambaku mengagungkanku. Ketika seorang hamba mengucapkan Maliki yaumiddin Maka Allah Ta'ala menjawab Sesungguhnya hambaku memujaku Ketika seorang hamba mengucapkan Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Allah Ta'ala menjawab Ini perjanjian antara aku dan hamba-hambaku Ketika seorang hamba mengucapkan Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alaihim Ghairil magdubi alaihim waladhalin Sesungguhnya hambaku memohon kepadaku dan aku berikan apa yang menjadi permohonan dan harapannya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surah Ali Imran pada ayat yang ke-26. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qulillahu ma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir katakanlah ya allah sesungguhnya engkau adalah raja dari segala raja engkau yang memberikan kekuasaan kepada siapa yang kau kehendaki engkau juga yang mengambil kekuasaan dari siapa yang kau kehendaki engkau yang memuliakan siapa yang kau kehendaki dan engkau pun juga yang menghinakan siapa yang kau kehendaki di tangan mula segala kebaikan engkau yang maha kuasa atas segala sesuatu Para ahli tafsir di antaranya Imam Ibnu Katsir beliau mengatakan sesungguhnya ayat yang mulia ini menjadi isyarat dari Allah Subhanahu wa taala bahwasannya keimanan amal saleh itulah yang menjadi sebab kemuliaan seorang hamba di sisi Allah Subhanahu wa taala ketika dia dilengkapi dengan harta lalu harta dia gunakan dalam ketaatan kepada Allah taala maka Allah taala muliakan dengan hartanya ketika seorang diberikan ilmu dan ilmunya menghadirkan kebermanfaatan dan kemaslahatan maka bertambah kemuliaan dengan ilmu yang Allah taala berikan ketika dia diberikan jabatan kekuasaan dan ia gunakan dalam rangka ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala maka amanah jabatan itu menjadi sumber kemuliaan yang Allah taala berikan setiap orang-orang mukmin Allah taala memberikan kemuliaan dan sebab-sebab kemuliaan bisa dengan ilmu yang Allah taala berikan bisa dengan harta yang kita miliki bisa dengan posisi yang Allah taala berikan kepada kita semua Itulah yang kemudian menjadi motivasi bagi orang-orang yang beriman dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sanad yang sahih baginda Rasul sallam bersabda idza mata bunu adam in qata amaluhu illa min thalath sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu apabila seorang hamba apabila seorang manusia meninggal dunia maka terputuslah amalnya kecuali tiga hal. Pertama adalah sadaqatin jariyah, sadaqah jariyah yang dia keluarkan semasa hidupnya. Awa ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang menghadirkan kebermanfaatan dan kemaslahatan. Awa waladin salihin yada'u lahu, atau doa anak saleh yang senantiasa dipanjatkan kepada kedua orang tuanya. Bukankah orang-orang yang beriman diberikan potensi yang besar oleh Allah SWT? Bisa jadi ketika orang telah meninggal dunia, Namun terus tersambung kebaikan-kebaikan dan pahala kepada si mayit. Itulah yang Allah Ta'ala isyarakan dalam Al-Quran. Inna nahnu nahyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shayin ahsainahu fi imamim mubin. Sesungguhnya kami menghidupkan manusia setelah mereka meninggal dunia nanti. Lalu kami menulis setiap perbuatan yang mereka perbuat dan juga bekas-bekas yang mereka tinggalkan dalam kehidupan dunia ini. Para ulama tafsir mengatakan wa di diantaranya adalah amal-amal kebaikan yang mereka dulu lakukan di dunia kemudian menjadi salah tuasilah yang terus tersambung kepada si mayit dan sebuah kisah yang diceritakan dari sahabat yang mulia Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu beliau tinggal begitu jauh dari masjid an Nabawi satu ketika datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ya Rasulullah, kami memiliki rumah yang jauh dari Masjid An-Nabawi. Kami ingin mencari rumah yang lebih dekat dari masjid agar memudahkan kami untuk bisa memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala. Namun baginda Rasulullah SAW alaihi mengatakan, biarkanlah rumahmu ada di tempat yang jauh itu. Sesungguhnya setiap langkahmu perjalanan menuju masjid ini menjadi langkah-langkah yang ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi kebaikan." Maka Allah taala menurunkan ayat tadi, "Inna nahnu nuhyil mauta" Wa naktubu ma qaddamuhu wa atharahum wa kull shay'in ahsaynahu fi imamim mubin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Oleh karena para ulama menjelaskan setidaknya ada tiga sebab kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Yang pertama adalah asbabul karamah wal 'izzah adalah al-ilmu. Sebab kemuliaan yang Allah taala berikan kepada orang-orang -ara berimanlah ilmu yang dia tuntut, ilmu yang dia kejar, ilmu yang dia cari. Sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin Barang siapa yang diinginkan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala diinginkan kemuliaan oleh Allah maka Allah taala jadikan dia pahki paham terhadap urusan agamanya Sumber kebaikan yang begitu besar adalah dari ilmu oleh karena bagaimana generasi terbaik dari umat ini begitu perhatian terhadap ilmu. Bahkan Imam Ash-Syafi'i pernah mengatakan, Man arad dunya faalehi bil ilmi, waman arad al akhirat faalehi bil ilmi, waman aradahuma faalehi bil ilmi. Barang siapa yang ingin meraih kemuliaan di dunia ini, maka raihlah dengan ilmu. Barang siapa yang ingin meraih kemuliaan di akhirat, maka raihlah dengan ilmu. Dan barang siapa yang ingin meraih kemuliaan di dunia dan akhirat, maka bekalilah dengan ilmu. Oleh karenanya ilmu bukan hanya menjadi sebuah kewajiban, tetapi juga mencari ilmu menjadi bagian takarub kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltami fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah." Barang siapa yang melangkah dalam satu perjalanan dalam rangka mencari ilmu, maka Allah Ta'ala memudahkan baginya jalan untuk sampai kepada al-jannahnya. Oleh karena mari kita senantiasa bersemangat untuk menambah pemahaman kita, menambah ilmu kita, yang kemudian akan menjadi asbabul hidayah, bertambahnya hidayah dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maashiral muslimin rahimakumullah. Sumber kemuliaan yang kedua adalah ketika seorang hamba dimudahkan beramal saleh, dimudahkan dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala Imam Ahmad di dalam kitab Musnadnya meriatkan sebuah hadis dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam "Idza arada Allahu bi 'abdin khairan ist'amalahu" Qalu fa kayfa ist'amalahu ya Rasulullah? Qala aywa fakahu 'ala 'amalin salih qabla mautihi wa yarda man haulahu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Apabila Allah taala inginkan kemuliaan dan kebaikan bagi seorang hamba, maka Allah taala mudahkan ia beramal, istamalahu. Lalu para sahabat bertanya, "Fa kayfa ya Rasulullah?" Bagaimana cara Allah taala memudahkan seorang beramal? Maka beliau menjawab, "Aywa fiqahu ala amalin saleh qabla mautih." Dimudahkan beramal saleh, diberikan kesempatan dia beramal saleh sebelum meninggal dunia dan itu menjadi amal terakhir sebelum dia berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala wa yardha man haulahu sehingga orang-orang yang ada di sekelilingnya merasa bahagia dan ridha ketika seorang itu telah wafat sebuah kemuliaan ketika seseorang dijadikan orang-orang yang meraih husnul khatimah dan kita semua tidak ada harapan yang paling tinggi tidak hadapan harapan yang paling mulia kecuali bagaimana kita menutup kehidupan ini dalam kondisi yang baik Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'malu bil khawatim." Amal itu sangat tergantung pada penutupnya. Namun ketika kita mengawali kehidupan ini dengan kebaikan dan kita istiqamah dengan kebaikan itu, mudah-mudahan itulah yang menjadi akhir daripada kehidupan kita. Imam Asy-Syafi'i mengatakan, di antara tanda Allah taala memuliakan seorang hamba, Allah taala akan wafatkan dia sesuai dengan kebiasaannya. Kalau kebiasaan kita baik, dan kita istiqamah dengan kebaikan itu. Mudah-mudahan itulah yang menjadi akhir dari amal kita di sisi Allah Subhanahu wa ya, taala. ini menjadi salah satu asbab husnul khatimah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di antara sumber kemuliaan yang ketiga adalah ayasbiru Ay 'alal musibah. Ketika seseorang diberikan kesabaran oleh Allah taala menghadapi ujian dan musibah. Setiap insan, setiap manusia, Apalagi setelah dia mengatakan iman kepada Allah taala, pasti akan menghadapi ujian dan musibah. Bisa musibah pada harta yang kita miliki, bisa musibah pada keluarga yang kita miliki, bisa musibah pada anak-anak yang kita cintai, keluarga yang kita cintai. Namun bagi orang yang beriman, musibah adalah bagian daripada sebuah sunnatullah yang ketika dia menghadapi dengan keridhaan, di balik ujian itulah Allah taala simpan kemuliaan dan kemuliaan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan, "Ma asabal mu'min min nasabin wala wasabin wala hazanin hatta syauqata yushaqwa illa kafara Allah bi khatayahu." Tidaklah seorang mukmin ditimpa dengan musibah, ditimpa keletihan, rasa lelah, capek, bahkan kesedihan dan sakit sampai duri yang melukai kakinya, melainkan itu menjadi penggugur dosanya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan ada orang-orang yang digambarkan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kelak ketika pada Yaumul Qiyamah dia bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala walaysa alaihi khati'atun tidak membawa dosa sedikit pun. Karena dulu di dunia berbagai macam cobaan yang Allah Taala berikan, berbagai macam musibah yang Allah Taala berikan, namun ia senantiasa bersabar dengan ujian yang Allah Taala berikan. Wabashiris sabirin alladzina idza asabat hum Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oleh karenanya kita semua mari kita senantiasa bersabar dalam ketaatan kepada Allah taala, bersabar menghadapi ujian-ujian, musibah-musibah yang mungkin terjadi pada harta kita, terjadi pada keluarga kita, terjadi pada anak-anak kita, menjadi sebuah kemuliaan ketika kita diberikan sifat sabar oleh Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azhim. ونفعني واياكم بما فيه من الايات والذكر الحكيم اقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم من كل ذنب انه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم نبينا محمد بن عبد الله. وعلى اله واصحابه ومن سار على نهجي الى يوم القيامه اما بعد فيا عباد الله فيا عباد الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى وصلوا وسلموا على نبيكم الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وَارْضَ الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن جميع أصحاب رسول الله وأن معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث, نستغيث. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا امنا مطمئنا اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا امنا مطمئنا اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا امنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال اكرام ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه اما يسفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اقيم الصلاه